Dikit jangan disebut-sebut. Ya, tapi gua kesinggung. Hei, ada apa lecek banget ini? Pak RT, anak atu-atunya dipukulin mulu, diseksa, Pak RT. Ini memberi contoh yang gak baik nih. Nggak baik ngapa? Kita hargain dong. Gue RT, gue ngatur nanti. Gue atur lu, lah. Bagus, Pak, bagus. Saya punya Atur masuk ke dalam baju mulu. Saya punya hiburan. Jadi kita anggap hiburan. Hiburan. Bener, bener. Mat, jangan begitu, Mat. Nggak baik. Biar gini-gini kan gue emak lu, Mat. Masa lu begituin kayak apa aja lempar-lempar begitu. Iya. Lu kan anak gue, Mat. Biar sopanan dikit, Tong. Iya. Satpam. Siap. Siapa perempuan gendut ini? Saya tidak kenal sama dia. Apakah dia orang gila? Bisa jadi. Enak-enaknya ya. Yuk, loh kalian oke. Gue emak lu, Mat. Ngaku apa? Jangan sembarangan ya. Ngaku-ngaku ibu saya ya. Satpam. Siap. Kamu tuh tahu. Iya. Ibu saya tuh yang bernama Harmonika. Bosnia, Harmonika dari Bosnia, tahu? Iya tahu saya. Tadi kan saya udah bilang, jangan coba-coba mengaku-ngaku sebagai saudara atau ibu ya. Ya tapi dia anak saya emaknya. Dia saya yang beranakin. Nih. Ibu saya Maria. Harmonika dari Bosnia, tahu? Jangan sembarangan ngaku-ngaku ya. Lu yang gue beranakin, Mat. Kaki duluan keluar sampai dibetot sampai orang sekampung ngebetot. Lu nggak mau keluar-keluar. Nggak begitu, Mat. Wes. Bisa ngaku namanya orang tua ngaku. Ngaku. Ngaku-ngaku sembarangan ya. Lu netek sampai umur 7 tahun, makanya lu gak bisa gede-gede badan lu sampai begini. Ah, siapa tuh yang nyebokin lu, yang ngurusin lu kalau lu lagi berak? Siapa nih gue nih, mak lu? Iya, ya. Lu duduk kan berdua bangkunya pendek. Terus lu bangun, gue jatuh. Nah, begitu jalan, lu megang pelek, lu tibarin. Terus masih ada korek itu. Tuh. Anda siapa? Anda siapa Anda? Siapa Anda? Siapa Anda? Si Anda siapa? Saya tidak kenal. Si Anda mana sih, Mas? Jangan sembarangan ya. Male ansip asal lu nggak inget, Mat. Oh. Yang waktu lu nambel ban, Nah. Malu kan duduk di bangku. Iya, gue inget. Mali datang. Nah. Begitu Mali mau nyium malu kan lu siram mamain. Eling, Mat. Ingat lu, gue yang ngerawatin biar malu yang beranakin gue ikut ngerawatin ikut capek, Mat. Kapan lu nggak inget nih yang ada orang nambel ban, lu dibangunin kagak bangun, disiram sama air seember, terus gue gendong, lu ngambek lu pergi, terus lu pergi gue liatin, Mat, gue agak tega ngeliatin lu, gue punya cucu dua kagak ada dua-duanya, gue apa nyebur, Mat, berdua si Kuro. Tua-tua keropok, jangan sembarangan ya ngaku-ngaku cucu ya. Ini nenek lu yang sayang sama lu, Mat. Kagak punya nenek, kagak ada nenek sini. Lu minta jajan sama gua kapan, Mat? Kagak. Satpam. Ya, Bos. Kalau ada yang bicara soal keturunan, Ya. bila perlu, borgol dia punya tangan. Siap. Bila perlu masukin ke kandang singa. Ah, boleh. Singa paling doyan sama perempuan gendut seperti dia. Masukin kandang singa. Siap. Lu jangan seenaknya ngomong, Mat. Gue mak lu. Gue yang beranakin lu, Mat. Hah? Lu anak gue. Lu tahu, lu durhaka lu. Sama orang tua nggak mau ngaku. Cilaka dua raka lu. Hah? Sorga tuh ada di telapak kaki ibu, lu tahu nggak? Ibu jangan sembarangan, Bu, ngaku-ngaku anak. Parah bener nih anak. Gue kenalin lu tuh. Dia tuh, Mak. Kepalanya ada pitaknya tuh. Emang si mama. Ya, pitak boleh sama, nasib lain. Wah. Lu bener anak gue. Hah? Mak, bilangin dong. Mat, dulu kan lo ya lagi begitu mau nyebrang tuh naik perahu. Kan gua kumpulin situ, gua yang nganterin. Nenek lo masih Kuro nyebur lo, inget nggak lo? Bapak jangan ngada-ngada ya. Jangan sembarangan ya. Ya lu kayak nggak inget aja, Mat, lu dulu. Taruh. Satpam, bereskan. Siap. Bener juga, Mat. Pak RT tuh maksudnya mau ngomong sama lu. Ah. Begitu Apa? Apa? Apa sih lu sih? Enggak, gua nggak ngomong lagi ah, gua takut. Nutur dia di bawah, mungut tuh, Mak. Eh, Bu Gendut. Jangan sembarang ngaku-ngaku jadi ibu ya. Ya lu jangan kurang ajar ya ngata-ngatain gua gendut segala macam. Lu kan anak gue. Kagak bisa. Ibu saya Maria Harmonika dari Bosnia, tahu? Eh, lu ngakuin gua nih mak lu. Yang Salah. anaknya lu. Bener lu ngakuin? Salah. Gua sumpahin lu cilake lu. Ah, sumpah ibu kagak mempan tahu? Eh, jangan sampai habis kesabaran gue ya. Gue mau, mau gue. Lu akuin gak gue mak lu? Hah? Ngaku-ngaku anak ibu. Biar mak, ini anak kurang ajar, anak durhaka ini. Gue sumpahin lo. Ngaku gak gue mak lu? Kagak. Bener? Benar. Gue sumpahin lo. Gue sumpahin lo jadi batu, mak. Bos, Mama, lu sih, mama. Mama bener-bener jadi batu, mak. Lu sih ngomong tuh keterlaluan. Iya. Oh, Tuhan. Tuhan. Kembaliin lagi si mama jangan jadi batu, Tuhan. Biar dia jadi manusia lagi. Ya ampun, Mat. Ampunin, Mat. Kalau begitu bagaimana coba? Mat. Nori. Mat. Malik sumpahin lagi jadi batuin kejadian. Lah kalau gua jadi batu dipikul orang. saya udah bilang Bu, makanya kalau ngomong jangan sembarangan. Iya benar. Lu kata juga apa lu mulut lu sih keterlaluan lu, Ti. Ini Pak, lu makanya anak sama orang tua jangan terlaluan biar kaya, biar apa juga sama orang tua tetap ngaku. Harus ingat. Ya kena ulah dari dia tuh akhirnya disumpahin jadi batu. Nah, emang bener. Balikin si mama kayak dulu lagi Tuhan. Balikin dia lagi jadi orang. Saya janji Tuhan, saya gak bakal pukulin dia lagi. Saya janji gak bakal nyiramin dia biar dia bangun kesiangan. Tuhan, balikin dia kayak dulu lagi. Mat. Berapa nih, Bang? Ya nggak jumlahnya tuh? Eh lu anggap gua anak kecil. Jadi 50, emang berapa? 50 nolnya berapa? 200, kepret tuh. 4. Iya dong, gua juga tahu. Ngapa maksud lu nunjuk duit? Nih, pegangan mama sehari-hari. Bang Wali punya. Yang beginian. Paling makan di warteg sendok atu sama tempe tahu. Nih, Yang penting kan kenyang mah atau macem-macem lu. restoran, ke salon. Pantes kepala lu kayak galengan begitu. Kaku lu ah. Mat. Mama. Ada apaan, Bang? Hah? Mamat! Mat! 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 Mama! Mat! Nih, mama nih. Ma, ma. Lu Mat. Nih, mama. Hah? Lu nih. Ya, Mamat asli. Lu periksa. Muter lu. Iya. Dia tahu pengalaman. Ngomelin anak Pak, apa nunjukin gigi coba? Ngomong yang lainnya lebah gigi jangan disebut-sebut. Ya tapi gua kesinggung. Hei, ada apa lecek banget ini? Pak RT, anak atu-atunya dipukulin mulu, diseksa Pak RT. Ini memberi contoh yang gak baik nih. Nggak baik ngapa? Kita hargain dong pakaian. Jangan masuk-masuk ke kamar orang. Demen demen aja lo, kurang ajar juga. Kagak, Pak RT. Saya ini nggak demen orang ikat. Jadi memberi contoh kepada masyarakat loh. Lah, Itu ngapa dia dibrojol? Tenang, nanti saya yang ngurus. Ibu tenang aja. Ayo Glan. Selamat tinggal sayang. Gara-gara dia nih semua. Udah Ti, ya Allah Ti, gua mah gua bisa minggat dari sini Ti, gua mau betah ya sama lu Ti. Bawa sekalian. Lo siapa lo kalau gua bawa anak lo? Ya sendiri. Oh, pengen tenang lo, pengen sendirian, pengen jonjon, pengen tenang. Enak.